Stenne. Andri. Kas päriselt on kevad käes või see vist on juba pigem nagu suvi? See on full suvi, me oleme Hawaii'l. See vist on kogu aeg suvi. See on, ma ei, võibolla. ma ei vastu sellel, kui... Sellel hetkel, kui vulkaan ja purska, siis on suvi. Ma ei ole kordagi stuurinud Hawaii kliimat, milline see seal peaks olema. Ma oletan, sest et mis seda muidu Hawaii fenomen on. Mm-hmm. Ütleme, et on. Ütleme, et kogu aeg on. Mis värk sellega on? Mis värk on? siin saab rikkaks. Lõpmatult rikkaks, jah. See on Like a Dragon Infinite Wealth, järjekordne Yakuza mäng, kus siis 7. osapeategelane Ichiban Kasuga on tulnud Hawaii'le enda kaua kadunud emaga kokku saama. Ja siis on lahti rullunud erinevad loojupid. Aha, aga tegemist siis ei ole enam Yakuza mänguga? No see seeri on nime vahetanud, jah. Okei, okay, aga muidu mitmes Yakuza mäng see on? Põhiseerias on ta nüüd 8. Sest okay. Ma ütlesin sulle, et see on järg 7. Ahaa. Tema väikse suplus alguses. Kas see oli see mäng, mis kulutati välja selle traileriga, kus sa olid paljas? Alasti. Jah, okay. Ja see on sama. See on loost pärinev klipp. Okay. Kus ta varastatakse paljaks sõna otseses mõttes. Ookeanis saab prügi koguda ja siis ühele tšikile viia, kes kogu prügi teadustöö mõtte, siis saad vahetada seda mingit asjad vastu. Okei, okay, miks need tüübid siin niimoodi? Kes nad? Kes on selja taga? Jälgivad, need on mu party liikmed. Okei, okay, see okay. On Kirju. Ja Tomi Saava. Ütleme niimoodi, et meie animatsioone mul on paremaid näid. Kus juhu see natukene veider on? Need liiguvad veitsukselt ebaloomulikult. Või on asja lihtsalt, et me pole kumbki käinud Hawaii'l ja ma ei tea, et päriselt see ongi suksed lained. Mm-hmm, tegelikult on. Aga küll, on küll jah. Eelmisel osal olid ka, see oli kuskil jõe ääres ja siis mingi hästi kiirt tulid lained. Okei. Okay. Veider. Alles kuulnud, kuidas sinna Allan sellest mängust podcastis ülivõrdes räägite, siis proovi seda kuidagi siin kokku võtta. Mis on selle mängu fenomen? Mõnus fiil on siin hästi palju erinevaid tegelisi ja hästi suur kaart on, mida avastada. Peaks sinna kanti minema vasti. Läheme kakleme. Kakelda saab. Käigupõhine kaklussüsteem on. Eelmises osas lihtsalt valisid endale sihtmärgi ja vaatasid, kuidas animatsioonid nagu lõpule said. Siin on nüüd, on, nagu sa näed, see sinine ring on ju. Mis aitab sul siin nagu enda positsiooni valida. Sellega saad mõjutada ka seda kaklust. Näiteks siin saad lüüa ühe vastase, teise vastase sisse. Võtame selle venda nüüd maha ja kaeva. Bum! Võtta, kõrvalt vaatajana ei jäta muljet, et oleks käigupõhine. Aga on. Okei. Nii, siin on väike klassikaline nõrkus. Ütleme siis see dünaamiline käigupõhine. Strateegiline. Siis on maailmas on palju erinevaid asju, mida sa saad koguda. Siin saad bussiga sõita. Sõidame bussiga näiteks. Siuke buss. Okay. Siuke turistikas. Räägi sest loost natuke. Raite trolli. Play Sico Snap. Lähme mängime Sico Snapi natuke tegelikult. See on põhimõtteliselt Pokemon Snap. Okei. Okay. Siis teed mingitest pervertidest pilti. Kohe näed, millistest pervertidest. Sukkestest. Sellistest pervertidest. Oi. Ja, natuke valesti vist. Jah. Läks. Munustasin nupura. Nii. Opa. Excellent. Pervert salvestatud. Veel üks pervert salvestatud. Nii. Äkki need on lihtsalt tantsijad. Äkki on tõesti, jah. Näin seal isegi politseinikud on segadus. Miks ta seal katusel möllab? Nii. Oppa. Boom. Nice. Ilusad kompat iseenesest. Mm-hmm. Nii, siit tuleb veel üks, sest kutsu on natuke närvis. Hästi palju on põõsad täis. Nii. Opp, sina. Ja siis lauta peale ka. Boom. Sina ka. Hästi, hästi lahe tundub Hawaii kusseres. Mitte nagu nende pervertide pärast, aga üleüldiselt. Okei. Okay. See on nagu... eraldi seisev tähelepanek. Mm-hmm. Mitte nagu selle missiooni kontekstis, et oo, nii palju mingit rikoodes tüüpe. Lahe. Sinna tahaks küll minna.
tunned kohe, et sul on millegagi samastuda. Nii. Boom, boom. Yeah, boy. Ah, see on bad. How is this bad? Äkki see, et sul olid temast neid pilti või? Võibolla tõepoolest. Nii, see on hea. See on suurepärane. Mis see pilti juba teha saad? Saad kellelgi maha müüa? Saad punkte ja siis punkte teest saad lunastada mingid auhindu. See on nagu sõike tüüpiline... Oi, fuck, me ei jõudnud natukene. Nii, sina siin. Ja sina seal. Ja sina siin. Where's that sicko? Cool. Nice, jõudsin. Eks siis põhimõtteliselt selles mängus on hästi palju erinevaid minimänge, nagu ma saan. Jah, jah. Okei. Nii, vaata. Fuck, ei jõudnud. Sa jooksid nii kiiresti eest ära. Aga see on suurepärane pilt, muidugi. Poogen, et on mingi poolenisti raamist väljas. Tähtis on emotsioon. Emotsioon on siin palju. Nii. Sinu saime kätte. 22.30. Oi, hello. Nii, ja siin on mingi väike palvetus. Pum. Yeah. Mis see värk nende koertega on? See on mingi maskott. Okay. See on kuskil seeriast varasemalt pärit juba, ma ei oska sellele päris hästi vastata. Uus rekord. Yeah boy. Ei taha rohkem mängida siis, aitäh. Nii, aga räägi mänguloost. Tahad saada emaga kokku? Jah, ja see ongi kõik. Okei. Siin ei ole nagu... Ma ei ole nii palju selles edenenud, et sind sulle nagu tundult rohkem sellest rääkida. Plus nagu ma arvan, et see oleks võitsi spoilerifik ka. Okei. Aga saad siin sõita Segwayga. Siin on osadel tüüpidel peal need rohelised näokesed, saad kohaliku Facebooki põhimõtteliselt siin täita. Ütled kõigile aloha, tšau ja siis nad on sinuga natuke rohkem suurad. Okay. Siis on siin Pokemonide võitlus põhimõtteliselt. Aga siin on Sushimonid, ehk siis kõik need vastased, kellega sa ise kakled, neid osasid saad nagu enda tiimi lisada. Ja siis nende abil kakelda teiste tüüptiga. Okei, okay, miks osadel sinine pea kohalt on? Sellepärast, et see näitab raskusastet nendel vastastel. Punased on kõige lihtsam, et seal on mingid lillad ja sinised ja ma ei tea, võibolla on veel mingi aste. Okay. Mäleta päris hästi. Punane tundub just nagu sõike ohtlik, et võib peksa saada. Võibolla, vabandust, pole see. Lähme teisele poole ja siis teeme seal ühe kõrvale missiooni äkki ära. Mängime seda praegu Xbox Series X peal. Ehk siis selles kõimselt natuke sõike graafiliselt kohmakus või? Miks? Ma ei tea, kuidagi nagu tundub sõike... No okei, okay, see V-animatsioon on üks asja, aga kuidagi nagu... Ma ei tea... Pole nii palju kontrasti või detailsust. Nee, tõenäoliselt on lihtsalt mingi menüüs midagi valesti timmitud võibolla. Okay. Praegu midagi saab ka. Siin peabki tume olema. Siin on loo, mis on sinna, ma ei taha praegu minna. See võtab natuke aega, natuke liik palju. Nii, miks ta aeg läks jäi? Vup! Sujimon gacha ticket. Nice! Kas ma mäletan õigesti, et olete rääkinud, et sellel mängul on hästi palju cutscene või? Või lähme, teeme väikse kohviku tiilu. Tal on päris palju, eriti alguses on sõike, võid puldi maha panna moment. Okei. Okay. Nii. $11 kohvi eest või? No kuule, come on, ajad on rasked. Korralik inflatsioon ikka. Ei ole see mingit nalja. Itadakimas! No nii, õgige ära ja siis hakkame minema. It's been too long. Nalja vennad. Nii, me tahame minna siia. Oho. Ma saad sa siin nagu suval hetkel mingid autod asjad ka võtta ja sellega täpselt samamoodi nagu GTA-s ringi rääkida? Ei, see ei ole GTA. Okei. Selle mõtte võid kohe maha mõtta.
Okei, okay, okei, okay. Kusjuures see tuleb mul üllatusena, et siin ei saagi võtta suvaliselt autot lehm. Miks niimoodi, siin lehm on? Okei, okay. Üllatus ka minu jaoks. Ta näita korraks lehma lähemalt. Lähme vaatama, lähme vaatama. Ooo, selle lehmaga saab sõbraks saada. Tere. Sööks natural herb. Muu. Okei. Okay. You are now friends with Kiara. Lahe. See lehm on mul nüüd Facebookis. Mul on ka mõned lehmad Facebookis. Wow. Okei. Nii. Mis sa räägid meile? Nii. Isn't that? Oh, see on see. See tüüp, keda ma olen näinud. Sa oled tal juba annud korra peksa. Ta on molli saanud, jah. Okei. Okay. Solvas Jaapani kino ja siis mõtlesin, mitte minu vahi ajal. Ja siis nüüd sa oled põhimõtteliselt tema elu rikkunud ära, tal on depressioon ja naine jätis maha ja kaotas töö ja... An authentic blockbuster. Sa oled Nathani vana klassivend. Tavai! Kas sa tead, et Hawaii'l umbes 16% kohalikest on Jaapani päritoluga? Ei teadnud, aga olles käinud Austraalias, mis on ka saar, siis seal oli ka neid väga palju. Ja seal Austraalias vist oli hiinlasi rohkem, nii et igal juhul hästi sõike. Ja see on päris huvitav, et see nagu seletab isegi tegelikult päris hästi, miks Hawaii tegevuspaigaks on valitud. Kunagi oli isegi mingi 43 rossa vist, et päris populaarseks muutus jaapanlaste seasse. Kas see oli siis enne või peale Pearl Harborit? Ja see oli minu peale ikka, see oli mingi 60. Ei, jah, ma proovisin nalja teha. Tehan, et see on peale, sest enne ei saanud olla. Näe, no jah. Aga ikkagi veider, et nagu mingi suuke, et oh, thanks for the bomb ja siis, et me nüüd tuleme siia turistideks. Okei, okay, never mind, me jääme siia. Ja kui sa vaatad näiteks seda muru liikumist seal taga, siis ta on kuidagi suuke, ma ei saaks selle kohta öelda kunstiline stiil. Ma arvan, et osadest nagu siin ei ole taga aetud seda, et see on nüüd mingi maksrealistlik muru peaks olema, et siin on need fookused on hoopis teistes kohtades, hoopis teistel süsteemidel. Nagu näiteks? Kõikidel nendel kõrvalmissioonide süsteemidel, nagu see Tsushimonide võitlused ja siin on üks volt. Voltimise minimäng, kus sa oled rattaga toimetad inimestele pitsasid ja burgereid. Ja okay, okay. See on põhimõtteliselt nagu Crazy Taxi, aga siin on see Crazy Eats. Crazy Volt. Iga kord, kui ma tellin omale pitsat, siis on ka siuke tunne, et keegi on sellega mänginud see sama mängu. Yeah. Sest et pitsa millegi pärast ühes ääres rullis. Ja selles mõttes, et kasuga teeb siin päris korralik saltosid ka nende pitsade ja burgeritega. Oli vaja koostis ained ära segada oma vahel. It's a shitty thing to do. Doesn't sound like you need me though it was wrong. Nii. Kas me saame nüüd midagi teha ka? How do you know? Jaa, ma olen miks sa nii pikalt suhele tahad oma vahel? Oi, sa ei ole midagi näinud. Okay. See on lihtne asi. Siin alguses oli üks kõrvalmissioon, kus õpetati, kuidas kohalik Tinder töötab ja see oli mingi kuridima fucking nii. Mingi 20 mintsa pikk. Lihtsalt suur exposition dump. Okei. Okay. Nii, teeme väikse kõne. Jumala eest, et sa hoiaks seda natukene lähemal. Kui et nagu näiteks pilti või midagi on. See on ekraan must. Keegi võtta vastu. See on see sensor mustab su ekraani ära. Vastu kõrva. Tõsi. Other film director. Pony Kashiwa. Kashiwa. Arigato jo. Issand jumal. Paneb üksid jalga. Tu siia. Vist võtsin valem kõrvalmissiooni.
oleks pidanud ikka mingi kakluse võtma. Mm. Äkki selles ka veel kujuneb kaklus. Mm-hmm. The Stunt Killer. Nii. Mm. Kasua, bla bla bla. Issand, kas te nagu lõpetate üks teise poleerimise või? Nii. Ei, nad räägivad, siit tuleb veel natuke okay, teksti. Okay. See on lihtsalt see exposition, mida nad ei taha sulle öelda, sest sa lugesid seda just 2 minutit enne. Mm. So very well, bla bla bla. Nii. Okei. Okay. Ma vist tean, mis tuleb. Ma olen näinud seda klippi Twitteris. Nii. Aga nagu ma saan aru, siis see mäng on tegelikult ikkagi väga väga pop praegu. Ja. Jaa. See on nagu, minu arust juba nagu see üleüldine Hawaii vibe on hästi mõnus. Nagu selline tunne nagu oleks puhkusel, mis siis, et okay. Hästi palju kaklemist on. Kõik ja tahad sulle molli anda. Hästi palju teksti lugemist. Mm-hmm. Nii. Won't you do it for cinema? Okei, okay, teeme ära. Tavai, saab midagi teha. See resissör näeb välja nagu klassikaline resissör. Teeme kohe. What the hell? Teeme kohe ära. Ma ei ole nagu siin lugenud mingi 10 minutit teksti lihtsalt selleks, et öelda, et okei, ma siis ei tee seda kõrval missiooni praegu. Aitäh teile, ma lähen, otsin uue tegevuse. I say, may I say, yeah, honor's all mine. Pane nüüd, okei. Okay. Ei, ei, no hakkame nüüd pihta, mida me enam heietame. Ma ütlesin, et ma tulen teiega kaasa. Concession, medium shots, bla bla bla. The real talking shop, yeah, let's go. Oh. Kui te hakkate nüüd heietama siin, vanadest aegadest. More or less, semis. Picture is under fucking single on the former giant no shit robot to product the city. Running all this colonic semis to make it to command room. Mm. Nagu ma saan aru, siis see lugu ja see, mis nad räägivad, on ikkagi väga oluline, et see ei saa pigem sellest lihtsalt üle hüpata. Tore oleks mitte. Mm. Ikkagi rollimäng lõppkokkuvõttes. Nii. Vagata. Let's go. Start the shoot. Jeesus Kristus. 2 võimalust on mitte teha seda kõrval missiooni. Tegu ta väga kindel olla. Alteri speed, seda ma tean. Oi, plää, 40 sekki väh. Nii, jookse. Jookse, jookse, jookse. Let's go. Oi, plää. Oi, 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 oi. Kulge härra, härra, härra. Oo. Oh. Oh, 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 oh. Mis asja? Nüüd vahetud rida ka või? Nüüd teevad mingid, mingid liigutusi. See vist ei meeldinud resissörile, jah? Mhm. Mis asi, mis rämp see oli? Kuidas sa said surma? Sa said surma, what the hell? Nii, proovime uuesti. See vist oli mingi asi, millega saad, jooksukiirus saad. Mul oli põhjas see niikuni. Okei. Okay. Mhm. Mis mul see ikka kõrdi, ma timmid on? Nii. Nii, sina liigud siia, sina liigud sinna. Ups. Ups, Jeesus Kristus, kutti tärge. Svörvige siin. Oi, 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 with plenty to spare. Eks siis üksed erinevad nii-öelda meelelahutuslikke minimäng on siis siin lademetes ja. Mhm. Okei. See on hästi huvitav, nagu see põhilugu tegelikult tonaalsuselt on võrdlemisi tõsine ja siis on nagu need kõik kõrval asjad on mingid sellised meeletult jaburid asjad ja no kas või need nagu need värgid, et saad lehma endale Facebooki panna. Mhm. Kanjin no
Cool. Jumal tänatud, siin ei ole ingliskeelne taab mul valitud, nagu siis ma katin neid kogu aeg. See üks The Frick. Ja siis järgmine lause ka. Very recognized the bully. Cool. Nii. Paneme sellele nüüd pitsate peale ma. Ei, et tahad ikka veel jutustada ma. Rick, good luck to you. Kus ta vahepeal mustaks ei jõud? Ei, sest ta jooksis kaasa. Okei. Hea, nüüd kõik kasvavad inimestele, see on positiivne. Tahaks ka. Nii. No problem, bla bla bla. Ok, kasuga, sul on kõik tehtud. Hakkame minema. Kõik jube palju jutustavad. Modified rocket launcher, damn. Kahju, et mul ei ole ühtegi klassi, millega seda kasutada vist praegu. Ka see rollimängu element siis tulebki sellest, et sa saad igale tegelasele valida mingisuguse klassi, mida sa siis arendama hakkad. Driver seat of the truck. Huumor on tegelikult päris mõnus. No jah, kui sul läheb seda sorti asi peale. No kui sul on selline pervert. Nii. Kala saab püüda näiteks. Lähme püüame kala. Ma saan see lükkata sisse. Taala eest. Dollar. Dollar on see, et laenetadal kala. Laenetadal tõnge. Up for the bait. No nii, mis ma saan? Mysterious seaweed. Teen. Taks kala. Taks päris kala saada. Teeme veel lähe. Nii. Oi, valen. Fail to catch the fish. Okei, üks. Viimane kord. Davai. See oli perfect. Ah, mingi mujal. Ok, never mind. See küll kala ei olnud. Selle pean enda frustratsiooni välja elama kellegi peal. No nii. Mis meil siin pakutakse? Kurikad käes või? Tire tumbler. Kas me saame? Oh, viskame siit sulle selle. Kurikad, jah? Nice. See kaklusmehaanika tegelikult tundub üllatavalt lõbus. See on hea lahe. Siin on nagu seda... Oi, pakk, ma panin malast. Tahtsin teha teist asja. Nii, aga kuis on jumal kaua sa peksal neis? Nii, saad kaitsta ka, et saad natukene... Ah, tänit. Vähem tämmi. Sinuga kõik ja kohe on sinuga kõik. Jee, pari. 18 taale, jah. Milline rikkus. Nii, vaatame, mis meil siin on partis siis on. Jobs. Ichiban kasuga. Hero. See on olla freelancer, kes saanab lihtsalt niisama molli. Oh, pro wrestling moves. See on hea. Kasumakirju. Ei ole. Okei. See tundub nagu mingi robot. See tundub väga huvitav. Lacks confidence. Selge. Ja siis on siin taksajuht võimestlist. Okei, tal on ka mingi sama see. Äkki kasutavad seda sama. Igasugused numbrid, mis meil on siis. Selged pildid. Ei, siit ma vaatsin. Siis saad... never mind. Gear on opisse. Saad igasugused asju külge panna.
Või siis lihtsalt nupuvajutusega. Mm, kas nagu nende tüüpide siis välimus ka muutub samal ajal? Eelmises mängus oli see, et sa saad peale põhimängu läbi tegemist selle võimaluse vahetada. Okay. Vahetada neid välimusi vastavalt sellele, mis su see töö on, mis klass sul on valitud. Ja siis on tohu ja erinevaid asju. See mäng on, ma saan aru, üllatavalt pikkaine, sõike 100 plus. Seda siin lubati, et see on mingi 70 tundi põhilugu vist ainult või? Okei. Okay. No siis ikka korralik sõike Jaapani lollikas. Siin ikka jagub neid, jah. Seda aega. No, taame teile ka mullis juba, kui ma siin olen. Nüüd oli viis tükki, või kolm jälle. Menesin venni. Nii, kuitid, kus on mega swing. Nice. Kaks kohe kuitud, jah? Mhm. Okei. Valime sul selle. Boom. Lihtsalt viskas. Sodiks selle venna. Nii ruttu. Okei. No, võtta, see on see... Oh. Jah, yeah, why not? Proovime. Näitame, kuidas see käib. Kas sa tahad seda karvast meest endale? Why not? Sa annad kooki talle. Kingi üleandmine peab olema perfektne, sellepärast, et muidu nad vaatavad seda, et sa ei hooli piisavalt. Just tantsi peksa talle. Ei. Ma valasin ta komplimentidega üle. Okei. Okay. Väga karvane on igal juhul. Sujimon tossi. Kas sa said ta nüüd oma pandesse või? Jah. Okei. Okay. Uus Sujimon. Ei, vale nupp. Sujimon League. Tossier. Siin. Kaks karvast on isegi. Siin okay, kirjas. Okay. Ma ei mäleta, kas see on mul olemas või mitte. Võibolla. Või olema lihtsalt näinud neid. Mm. Iga tähes. Ah, ja siin on need... see vist on... Ah, see on treener. Jah, raidid on. Nagu Pokemon koos. Vaata, äkki me saame sinu kakelda. Proovime. Vaata, siin on see spin. Basic. Oi, mul on isegi siukeva. Võtame ühe basicu. Tegelikult suva. Kasutame kõik ära. Poomen. Nii. Let's go. Mis see nüüd on? Saad uusi Sujimone. Ehk siis okay. Pokemone. Mingid vennad lihtsalt. Kotid peas. Kotid peas, jah. Nii. Garden Gnome. Okei. Okay. Rogue Rikishi. Lone Wolf. On küll karvane, jah. Beach Baller. Rogue Rikishi. Jabber Jobber. Shibber. See mul peaks olema vist. Mew. Viist uut tüüpi. Cool. Väga hea. Nii, oota, meil oli... Jaapani oma ka. Võtame need kõsse. Oo, teine värv. Kas muidu ma saan aru, et see bilet maksab $5,000 või? Mm-hmm. See on isegi olnud nii palju raha. Mm-hmm. Õnneks nendes pokestoppides nii-öelda. Seal aegajalt leidub neid ja kuskil maailmas eraldi ka. Oo, high necromancer. Damn. Forsaken samurai. See on nagu see, kui ma CSGO kasti tavan. Lihtsalt sellise vahega, et sa siin ei pea sellest maksma päris raha. Arminator. Jah, see täpselt tüüp nägi välja ka nüüd CSGO-st. Mm-hmm. Oh, kakas see. Nice. See on kirjas level 1, eks siis nad, sa saad neid nagu treenida ka. Jah, jah. Nii, aga proovimegi. Oota, kas mul on, kas ma saan siin panna tegelikult current roster. Mul ei meeldi need nupud seal. Kus on current roster? Mis me võiks panna siia? Siin on level 8, okei. Okay. Change nickname select. Siin on üks level 9 select. Hästi palju level ühtesid. Siin on level 10. Select. Send committee.
Ja see kõrval oli üks level 8 ka veel. What happens? Ai. Never mind. Siin on mingi muu pask. Kuidas ma saan... Sushiman party. Okei, okay, paneme siia. Siia oppis tuleb panna selged pildid. Paneme siis sinu. Paneme sinu. Ja paneme sinu. Väga hea. Tegelikult. Kas ma saan... sinuga vahetada. Ei saa otsa või? Tüütu. Kas ma pean... Oota, teeme nii. Ja siis paneme selle kingfuckeri siia. Nii, seda me tahan teha. Ja siis paneme jälle veel mingi muu. Ja kus on level 10? Väga hea. Ja üks level 8 on selle kohe seal. Kui peaks tahtma. Ah, suvalaste okay. Nii, meil on selline ja nüüd räägime sinuga. Tavai! No nii. See krooniga tüüp on neljakas. Let's go! Ichiban's turn. Nii, Claw. Ründab kahte, ründab kolme. Kahte. Proovime, alustame sinuga. Jee! Yeah. Oh, nice. Kõigil pooled ilu teinud kahe. Jaa, jaa. No, rukki level ka. Aja. Nii, vaatame, mida teeb meie kuningas. Sobib mulle. Tough swing. Ma olen sõike tüüp. Nii, ja sina peaks just ka... nii, proovime sinu. Jee boy. No see level 6 on ikka pähklime. Teeme veel ühe kuninga. Nii. Tee oma tough swingi. Mul on suva. Special attack. Let's go. Teeme sinuga. Damn it. Weak sauce. Kutsub sööma ja... Elusid juurde. Okei, cool. Nüüd tean. See tõeb ka mingit spesialt teha. Miks ta näeb veel nagu Lil Pimp? Ainult seda ongi. Väike PD. Suva. Tee ära. Võidame ära. Jee, yeah, boy! Nii, ja mis sa nüüd said sellest? Level up, jah. Ja näe siuksed asju ja 30 taala ja okay. Kõrgeti igast asju. Et nagu põhimõtteliselt siuke 20-30 taala kaupa alustamine ongi siis teekond sinu nii-öelda piiramatu jukkuseni ja... Oota, palju meil on praegu? 2600. See on päris okei. Okay. Saaks hullemini. Okei, okay, kui sa nüüd ütled. Anan veel molli. Teeme siia veel ühe molli andmise. Low lives. Oota, tusi. Aga see mängu siis enne võitud taal ikka tundub päris tuus. Ussalt, see oli nagu pinball, jah. Nice. Nii, paneme sulle, sest sa oled juba tämmi saanud seal. Vaatame äkki, jep. Lihtsalt suri ära. Tal oli burn peal. Otsustas alla anda. Otsustas alla anda lihtsalt. I guess I'll just die. Ei taha. Mul on üks karvane tüüp on. Palju ma need ikka kogun. See oli just kolm karvast tüüp juba nii, et... Näitavaks, kui suur see kaart on kõik. Või sa ei saa näidata? See on kõige kaugem, mis ta on. Aga see on sul nagu lukustamata üleval on. Ei, see on... kõik on lahti. See on lihtsalt mingi see... Okay. AI fill.
DLC-de jaoks. DLC-de jaoks, jah. See on lihtsalt see, mis välja poole jääb. Ei tea, chill. Siuke mõnus puhkus. Oh, mis siin omas on? Fortune Master. Yeah. Aga sina siis põhimõtteliselt arvad, et see on siuke nissi mängust peavoolu jõudnud teos nüüdseks või? Pigem küll, ma arvan, nagu jah. Nagu see seeria iga uue osaga on aina populaarsem, ma arvan, et võime juba mõelda sellest, kui mitte nissikast. Et on nagu siuke tavaline peavoolu mäng. Ja vaadates, milline Eestimaa ilm praegu on, siis nagu kes ei tahaks olla Havaile. Videomängud on ideaalne viis, kuidas puhkusele minna. Ma mäletan, käisin, mängisin tavaliselt talvel, mängin Hitmani, kus saad Itaalias käia, kus on hästi mõnus päike. Nüüd ma vaatan seda Havaid, mõtlen, et kurat sinna võiks ise minna tegelikult kunagi. Et kui miski inspireerib mind kuskile reisimas, need on videomängud. See on päris reits. Need ammutame kõik videomängudest inspiratsiooni, mis me tahaksime teha. Ja paneme selle kana endale Facebooki. Sasami. Davai. Normaalne. Aga näeme järgmine video. Ciao. Ciao.